अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín niki Mongdur uttore Mog terrorist odda ARSA dormiyani mari dui din foijjonto mukabela óiye de híinor babote, ar ARSA ye thaime thaime Mog bagire hámla goredde híinor babote, Mog bagi da ziín toloiye group asé itarar dormiyani mari úñciyari dedde híinor babote, ar ziín niki Rohingya ókkol Mongdur uttore asé itarare sai sai farattún oinno mikká bola zuri Mog bagiye lari féledde híinor da ar kessú oinno hóbor loiyóre onorar muntu házir ói. Foila sátot aijja 4 tarík Októbor 2024, aijjar hóboror mari 1 tarík Októbor 2024 or din Bormar Arkanor Mongdur uttor dháke ziyán niki Kiyari Barangor da Naicaburu buli hoiyóre Rohingyar fara asé de, Bormisor mari Céyu Piyangor da Ngásacu ziín niki Céyu asé, iínor mazé maijja murar hañsa loiyóre, ziín niki ARSA buli hoi Rohingyar thémoddo asé itara da, ziín Mog bagi terrorist asé itarar dormiyani mari uggúa goto 1 taríkka 3 baze 10 minitor lotiyóre házinna 5-6 baze fan foijjonto zobordos mukabela uggúa óiye de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héçiyar hóbor mutabek e larái híba mari ziín Mog terrorist kafer asé, itarar 31 zon foijjonto membor jahannamor mari foóñsaiye buli hoiyóre yó hoiyé, ar 26 zon foijjonto beca beci zohóm óiye de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar zentará Mog bagir membor ókkol zohóm óiye itarare dabai ocúd tarár torfóttun goillé yó tará beca beci lasaror hálotot de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar baade ziín niki Mog bagi ókkol asé itarattún endilla 10 zon foijjonto memborore ARSAr ziín niki membor ókkol asé itara ódode gáñthi ziyánore niki gír diyóre maijjé, yíanottún dárgoi, ar dárgoi de híanolla buliyóre hítarare fisé fisé loraiyóre leigiyé, kintu lor no fai ítarare ze durot lor fa, hé durot mari saf goríbo buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar diba niki larái óiye híba Borma da Bangladecor bordaror ziyán niki Kiyari Barangor da Naicaburu asé, yíanor ziín niki fara zaga ókkol asé héçe Mog bagi ziín niki asé itarar diyán gáñthi asé de yíanore zana giyé. Ar gáñthi hédin yíanor mari Mog bagire ARSAr torfóttun hás goríyore hámla goijjé, ar gáñthi yíanot 80 zonor uore foijjonto Mog bagi ókkol accíl, ar hítarare sairó dhákottún gír dóriyoré ARSAr báindor torfóttun hámla goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ARSAr torfóttun endilla gáñthi híinore kobza goríbolla buliyóre endilla hámla goijjé de héçe 500 foijjonto membor loiyóre taráre hámla goijjé hoódde yíanor yó zana giyé, ar hámla goijjé de héçe gáñthi yíano háli gorí félaiyé, ar átiyaror saman ókkol, guli gula ókkol beca beci faa giyé buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar héndilla de tommare ARSAr gáñthi ókkol ziín niki asé iín héndilla sai saiyóre Mog bagir gáñthi ziín asé iínore ARSA ye sai sai hámla ókkol gorér, kobza gorédde yíanolla buliyóre ziín Mog bagi ókkol asé itara tarár ziín niki mippe yáni dustó átiyar dujjé de fathi ókkol asé de itarar yó ARSAre saf goríbolla dawot der hoódde yíanor yó dahá giyé. Ar héndilla online or mare hás goríyore ziín Mog bagi ókkol asé ítara Arkanottún ARSAre saf goríbolla buliyóre hás gorí Arkanor uore fat ar ziín niki Bormar uor paáçor mazé TNLA asé, ítararé dé MNDAA de niki tarár miyóbai mahamé áppoi asé, ítararé yó dawot der, onlainor mazé hás goríyoré Mogór torfottún lekédde yíanoré dahá za. Ar ziín niki ARSAr báiyain ókkol asé, ítarar torfottún híinor mazé juab diyé dé, ARSAre zodi hámla gora foródde óite gilé, hás gorí tuáñra pablik ókkolóre fara fara zaiyóre nogoijjó, aiyó murar bútore tuáñra mukabela gorógai, ar socel midiyar mazé guzori guzori mukabela nogoijjó, eén hoiyóre yó ARSAr torfottún juab diyé dé yíanoré yó zana giyé. Ibá óilde 1 taríkor mazé zibá niki larái óiye íbar babote. Dusára lomboror mazé 2 tarík Okthobor 2024or din, dinor hás goríyoré ze niki Mog bagi ókkol asé, hítara héndilla gáñthi banaiyóre gura kada gáñthi, ziyánor mazé niki hás gorí 2 baze, dinor 2 baze tará héndilla toiyari ókkol gorédde héçe, ARSAr báiyainde hítarar hóbor faiyóre, fura thíkana loi, sairó dhakottún gíriyoré, héndilla hámla goijjé, hámla híyan óilde Mongdur uttore Thompiu Lewwe ziyán niki thon asé, thonor ziyán niki Ye Ong Song ziyán niki céyo asé, yíanor dhake Faní Sóra buli hoiyóre ziyán niki asé, yíanor mazé 2 tarík Okthobor 2024or din, dinor 2 baze Mog bagir loiyóre ARSAr dormiyanir mazé uggúa larái óiye, ar híbare ARSAr báiyaindor torfottún gír diyóre hámla goijjé dé héçe din terrorist Mog bagi ókkol asé, hítarar daháit ókkol, zulumkur ókkol 38 zon foijjonto jahannamor mazé foóñsaiye buli hoiyóre yó hóbor faa giyé, ar 10 zon foijjonto gáñçittún niyóri zohóme tohóme dáiye goi, taráre yó tuwai hótom goríbolla buliyóre ARSAr báiyaindor torfottún kucíc gorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ze niki ARSAr báiyain ókkol asé, ítara din bodin Mog bagiré hámla ókkol gorér ar gáñthi ókkol kobza gorédde híinor mazé Mogóttu kada sinta goli giyé goi, añára ikká hámla gorídde héçe añára kobza goijjé, inoré ar motto arek zone lobóre de yíanolla añárattún diyan diya foribó, eén hoi héndilla Mogór uggúa dhoóñr popular group Báiyoin hoó, zibár mazé niki 56,000 foijjonto subscriber asé. Telegram channel íba uggúa tará Mogór, íbar mazé lekédde ekkada, ze niki kalla ókkol asé, itaráre yó hás goríyoré diyan diyoré raká foribó, kiyólla hoilé, ehón Arkanor mazé hás goríyoré ARSA ze niki asé, itará thaime thaime din bodin, fottí din sai saiyoré Mog bagir gáñthi ókkol hámla gorér, ar tará nuksani ókkol gorér, ar Mog bagiye ze niki larái goríyoré loiyé dé gáñthi ókkol asé, iínor mazé Mog bagi ókkol táker ehón, ar táker dé zaga híinoré ARSAr torfottún góli goríyoré hámla gorér. E mamela iínor babote leçer feçer goríyoré loi nofaribó, ar iínoré endilla misá hotá hoiyóre nizam mari tákiyoré endilla mamela hól noóibo. Ze niki ARSA loi Mog bagi asé dé, itará miliyóre Arkanor ziyán state asé yíanoré endilla mozbut gorí faribó, kintu tará ze niki fózzat ókkol gorér, iínoré hás goríyoré nizam mari tái nofaribó. Iínoré hás gorí beca diya átiyar goijjé dé fathi itará cempinir uzu diyan detto diyé, ar ziyán niki fosímor doroza, decór fosímor doroza ziyán niki asé, itaráre sur goríyoré goillé dé hítarar átor mazé nozaibólla zomin ziín kobza goijjé, iínoré Mogór átot táke fán diyan diya foribó, ar ARSAre cán goríbolla buliyóre, bódhilla goríyoré plan program ókkol gorí taráre sáf gora foribó. Ar Mog bagiye háli gaga noó, ze niki toloiya áppoi asé, hás gorí Bormár bútoror PDF odda miliyóre itaráre sáf goronnán beca beci zoruri. Mamela yían ittín ekkada mamela noó, mamela yían beca beci dhoóñr buli hoiyóre yó héndilla Mogór hóbor ókkolor mazé lekér, héndilla leikké dé iínor mazé Boóut zone juab dedde, tuáñra ARSA loi no faródde né, itaráre sáf goró na, en hoiyóre yó hoódde dahá zar, ar kessú yó hoódde, ítaralla báfa no foribó, ítarare añára 3 dine hótom gorí félaiyum. Endilla yó hoór, kintu zedún niki ARSA loiyóre mukabela soler, iín ammare hár mikkáttun Mog bagi háredde yíanoré dahá zar, alhamdulillah. Arkanor bútore añárar ARSAr ziín niki Rohingyar híro ókkol hás goríyoré din bodin nizor maa boinaindóre goijjé de zulum híinor bodola loibolla buliyóre din bodin kafer ziín niki asé ítarare jahannamot mari foóñsai de yíanolla hár uggwá Rohingya baf báiyain zedún niki Arkanolla buliyóre, hókolla buliyóre, diyan diyóre, nozoriya raikkó, azadir tiracor mari táikko, ítara beggúne dua goríba, zendara niki Arkanot zaibolla, Arkanor hókolla, Rohingyar uore óiye de zulum híinolla no matir, ar endilla matir de ítara galali gorédde hítarattún dua gorón nan zorurot no, zendara sóiyi Arkanolla buliyóre ador rakó, ítara dua goríba buli acá gorí. Ehá, ziín niki Mog bagi ókkol asé, endilla tara tara din ARSA dormiyane lorai ókkol óde héçe, iínor babote information ókkol giya goille, mottor leak goille, farali ókkol hoiye goille, farali ókkolore zaiyóre tara zulum ókkol gorér, ar farali ókkolore andesha goríyoré endilla tuli diyóre ainno mikká giya gorér, yáni din bodin duk tokolif don, tarar moksod ziba niki asé, ibare kaim raké de yíanoré dahá zar. Kiyólla hoilé Arkanor ziyán niki Mongdo town asé, yíanor uttor dháke ziyán niki Salibarang buli hoiyóre Rohingyar fara asé de, yíanor mare 50 gór foijjonto Rohingyar gór asé, yíanoré endilla tuli di, zedún niki Rohingya ókkol, family ókkol asé, itarare tuli diyóre oinno mikká loi zaibolla, endilla hás gorí Mog bagir torfóttun kucíc gorédde yíanoré dahá zar. E fara híanor mare Salibarang ziyán niki asé, yíanor mare endilla goto August macor mare Mog bagi asé de hítarar torfóttun faralla thiya beggúnore dhakiyóre uggwá mocowarar mare dhaikké, mocowara goijjé de híbar mare tarare hoódde tuáñrattún fara yíanottún niyoli zoó foribó, añárattún eçé operation gorá foribó, yíanolla tuáñra zeçé mone hoó héçe zaiyóre táki faribá, kintu fara yíanottún añára háli sai, añárattún operation gorá foribó. Héen hoiyóre tara order diyóre giyé goi, kintu faralla ókkole ziín niki Mog bagir zimmadar ókkol asé, ítarare barbar atná kenza loiyóre, barbar tarare endilla dorhás goillé yó Mog bagiye tara lákken no goríyoré Oktoboror 7 tarikká akéri rakíyoré tuáñrattún hámaka farattún niyoli zoó foribó buli hoiyóre faralla ókkolore héndilla domki ókkol diyé. Baade héndilla fara híinottún Septemboror 26 tarikká arekbar de niki dine dine Rohingya ókkol héndilla goillé de hítarare hás goríyoré ziyán niki Ngechong fara asé de yíanor mare uggwá Rohingya, zibar nam niki Abul Kalam hoó de, híba de aró tin zon foijjonto Rohingyare ziín Mog bagi ókkol asé hítara dóriyoré héndilla beca beci mara dóra goríyoré ar uggwá thiañ 50,000 thiañr dóre gunári loiyóre héndilla wapes eri diyé de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ódode ziyán niki Fuem Piucong buli hoiyóre Salibarang ziyán niki asé, yían Zammoinna ziyán niki asé, Fuem Piucong hoóde Zammoinna ziyán niki asé, yíanor ziyán niki Mazam Toli ziyán niki fara asé, yíanor mare hát gór foijjonto Rohingyar górore sai saiyóre Mog bagiye héndilla farattún uçíyoré oinno mikká zaibolla héndilla saf ókkol der. Ar Rohingya ókkole hoódde añárar dán tán lagaiyé, ar cis bis ókkol ziín niki asé, iín añárar iín borbad zaibói goi, añára no zaiyum, añárar daiti muckil óibo, añárar háiti loiti beggín hótom ói zaibói goi, yíanolla añára bicí sinta zahér gorí, añára tuáñrar foór tádot dóri hoóidde, añára ekkána goríyoré farattún no lariyó na, en hoiyóre Mog bagire dorhás goillé yó, ze niki hát gór asé, ítarare héndilla bola zuri Rohingya koum ókkol tuáñra añára hoóide híin order mana foribó, tuáñra niyoli zogói, en hoiyóre hás goríyoré Mog bagire edún dorhás goillé yó Mog bagiye no mani tarare hát gór foijjonto bair gorí diyé de yíanor yó zana giyé. Ar ek górottún ekzon ek macor mare duibar foijjonto héndilla Mog bagir mare héndilla ham ókkol gorá foribó buli hoi Mog bagiye héndilla domki ókkol de. Ar héndilla tara góre góre fara fara zaiyóre góttu ekzon ekzon ítarare ham goríbolla Mog bagir uán yián, ze niki salon uán yián zedún gorá fore, tarar hoó dúa fore, zuta fusa fore, baade átiyar ókkolor thal ókkol din e dhikkattú e dhikka liza fore. Héndilla guwór hísafe liza, kintu thiañ dibo buli hoi liza, arekbar thiañ no diyóre baijja baijja durai de, thiañ magile tuáñrar kiyór thiañ, tuáñra añárar gulam ókkol en hoiyóre yó juab dedde yíanor yó zana giyé. Ar endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Ruáingga koumoré nizor gulamor dóil gorí estemal gorér de yíanolla buliyóre, hás goríyoré Mog bagi mare goliyóre, ze niki Ruáingga koumoré zulúm goríbolla buliyóre Mog bagiré moka gorí der, ítarar yó ARSAr báiyaindór torfóttun honóttot eri nodibó, honóttot mare maf nogoríbo, zettún foijjonto Ruáingga koumottún tará maf saiyóre sóiyi rastat mare Ruáingga koumor uzu no aiyé, etodin foijjonto taráre maf gorí nodibó, moka faile zeddúr lobba héddúrot sáf goríbo buli hoiyóre yó ARSAr torfóttun héndilla warning ó diyé de yíanoré dahá zar. Kintu ARSAr torfóttun warning dilé yó Mog bagir bol loiyóre Ruáingga koumor uore hás gorí Arkanor bútore beca beci zulúm ottasari ókkol gorér, ar din bodin Ruáingga ókkole háijje loi duk fade duk far, ítarar zulumor uore yó beca beci halot mojbur ói zargói. Ar bidecor mare honomikká telifón gora foribó de gile, edin niki Mog bagiye kobza goijjé de elaka ókkol asé, híinor mare Ruáingga tabbe ókkole dhak loiyé, ítarare thiañ di diyóre hotá hoó foré, ar héndilla hotá betala mikká ma hoiyé fán lage de ói de gile, ítarare Mog bagire eçe lizaiyóre dóra di héndilla gunari ókkol de héndilla yó beca beci gorér de yíanolla buliyóre Ruáingga ókkole ocánti óiyoré héndilla zulúm añárar uore Allaye félai diyé de niya, iín añárar amólor zoriya ódde óibo. Incáalla añára amól thík goríyoré Allaré razi goríbolla hár uggúa thaimor mare kucíc goríyum. Allaye añárar mosibotoré asán gorí dibo, añárar zominor azadi, ar zagar azadi, ar hókkor azadi ziín niki asé, incáalla añára honó thaimor mare ankorib faiyum buli hoiyóre Ruáingga koumor torfóttun acá gorédde yíanoré yó dahá zar. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáinggar hóbor lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.